Запізнившись майже на годину через зустріч у Слов'янську, автори книги вибачилися і відразу ж зазначили. Вони не претендують на звання найкращих спеціалістів у темі вторгнення в Україну російського агресора. Вони просто вирішили проаналізувати потік інформації про дії чужих військ в Україні, яку збирали з початку конфлікту в Криму, а потім і у Донбасі. За 2,5 года скопилась масса информации. Мы пришли к выводу, что необходимо ее просто проанализировать для того, чтобы из вот этих крупиц составить целостную картину того, что происходило, начиная с марта 2014 года на украинской территории, проанализировать сценарий, который реализовывает Россия в регионе. То есть фактически мы отследили изменения того формата гибридной войны, который наблюдали за последние годы. Авторами книги стали координатори групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук, Юрій Карін, Костянтин Машовець та В'ячеслав Гусаров. Саме перші троє і презентували свій доробок. Сама книга складається з 4 основних частин. Первый, он же основной раздел, это как раз вот эта анатомия гибридной войны. Мы не брали чисто исключительно только там военные аспекты. Это создание и в кавычках спецслужб этих ЛНР, ДНР. Создавали, понятно, специалисты российские спецслужбы, опять-таки по кальке, по которой работают российские разведчики, ФСБшники. Также в книге мы дали на начало 2016 года полностью организационно-штатную структуру вот этих 1-го и 2-го АК до последнего там отдельного батальона, фактически до последнего танка на тот момент. Но опять-таки они понемногу меняются сейчас. Мы достаточно серьезно проанализировали случаи применения на территории Донбасса новейших российских вооружений, то есть тех, которые в России у самих поступают только на вооружение, по большому счету. И эти случаи фиксировались на территории Донбасса. И очень важный раздел – это информационная война России против Украины, причем затронут период еще до Крыма. Треба зазначити, що зустріч із авторами книги стала можливою завдяки ініціативі міської влади та адміністрації Донецького національно-технічного університету. Як тільки організатори дізналися, що подібна презентація пройшла в інших містах Донеччини, одразу ж запросили авторів і до Покровська. Я вважаю, що такий чоловік, як Дмитрий Тимчук, способен розказати правду о начале этой войны, потому что с первых дней начала вооруженного конфликта и вторжения России в Украину он был как бы одним из первых, кто описывал эти события, их значимость и давал правдивые комментарии о том, что происходит. Серед присутніх у залі – представники громадськості міста, старшокласники, вчителі-історики, викладачі вишу і, звичайно ж, студенти. Останні зазначили, що до початку презентації трохи ознайомилися зі змістом книги. Прийшли із зацікавленістю, адже саме зараз на їхніх очах пишеться нова історія незалежної країни. Вважаю, що такі книги зараз потрібні, щоб розкрити, що зараз відбувається в Україні. В общем-то, чтобы это не забывалось в будущем и чтобы это актуализировалось сейчас для тех, кто об этом мало знает. А если честно, мне полезны такие книги, и я с удовольствием даже хочу ее прочитать. Мы разговаривали только что, у нас была пара историй, и мы разговаривали об этой книге. Сейчас мы идем на ее презентацию. Честно, в моей группе даже очень интересно про нее послушать. Я сам с буферной зоны, с города Угледара. Нам тоже слышны эти выстрелы, мы много чего видели. В свою чергу автори книги пообіцяли, що працюватимуть над другою частиною, адже, на жаль, все ще продовжуються військові дії у Донбасі і залишаються окупованим Кримський півострів. Ознайомитися із презентованою книгою вже можна у покровських бібліотеках та інституті.